Mesdames et messieurs, bonsoir. Il est 19h14, heure de Paris. Watukufu wa Komori kaunyo dunga harumwa chaîne libre de Comores. Assalamu alaikum. Hama de namna rakara hamba usiku wa leo unu rikana miadi ili ridje rifanye premier discours mwanama Mohamed Abdou yahe président de la libération, Monsieur Zico, akunginga so plateau mine mwanama Mohamed Abdou, ho préparé, na iye riwasuli pvanu, ngudjo riwasuli tsule pvanu, mwanama Mohamed Abdou. Be hali iyo, marahaba Said, ngarimlindao pvanu, Président Zico, tsi hale pvanu, dje pvanu, wandru warangaliyao, ngariwaparao hakuyu wadje, wadje wishiye ye discours ya mwando, le discours ya mwando. Baada randzi le 25 mai, e masihu ya le 25 mai, e gouvernement de libération yadji déclaré, e mtukufu wa Zico. Donc, ngarimlindao pvanu apvaha, yadje yambe fikira hahe, ye ngudjo kahamba Wakomori ndo hindrini. Surtout, surtout, Wakomori wadjo kahambiwa dje, leo, makati yanu. Ukao Wakomori wendji ngwalindao premier discours ya Président Zico. Ngudjo kodja aleshe nungo hindrini. Tout à fait. Ya fikira hindrini ya zibali ya ilaja. Ye mana yamba gouvernement de libération de libération hindrini. Voilà. Kinyume he mwananya Moustapha Sedjek, président de transition. De transition, donc, yo différent, transition na libération. Harali tsena riwono, ukaya, Zico, gouvernement inu, hayi déclaré, awe président woyi hadji déclaré le 25 mai, masihu ya le 25 mai, mshelewa le 26, yaho mwiso wahe mandat ya Azali, donc, apvo ngapvo fasiri. Par contre, inu yahe transition tsena, le 26 liviri nge ika udéclarewa. Donc, apvo ngapvo différence. C'est surtout, apvo ngapvo différence. Kadjarenga muda mwindji, o hantsi gouvernement. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Kadjarenga, Hamada inu ya Moustapha, almuradi, ze questions zo piya mfikiri ngazo djibulwa, intervention yadjo hifanya pvanu, tsi hale pvanu, harumwa muda mshashi pvanu. Mwanama Mohamed Abdou, ilazimu Wakomori wadjilinde na hindrini e premier discours ya Président Zico. Ah, yo nde suala pvoko, hena Mkomori, yani pvapvanu aliyo, ngudjuziso, ukaya, ye Président Zico, ngudjo kahamba, ye pvanu ngudjo kaurambia, ye pvanu ze raisons zahahe, azonesao, ili yakautsonga, ye déclaré ye gouvernement inu le 25, e masihu ya le 25 mai hindri. Donc, yo nde suala pvoko, djo shinda ye djibu mdzima, ndaye Président Zico, nde mwinyi wahe. Donc, apvo tsi hale apvo, ngadjo hishiye djawabu, ye djawabu iyo mwanama Said. Hein? Alors, on va s'intéresser, qui est Président Zico, mwanama Mohamed Abdou? Ka Wakomori wendji, ushia bese wandru wendji mkasha Zico, wandru wendji kwatsumdjua, Wakomori wendji kwatsumdjua. Qui est Zico? Youssouf Said Mahazi Zico. Donc, iyo, donc, hama nde hali ya hamba, il est le président du gouvernement de la libération en Union de Comores. Randzi le 25 mai, randzi masihu ya le 25 mai. Ye CV yahe yo indji, yo indji, sha risana ria brave, parce que tsodjo bala shiyo, hali rafanya ze recherche, sha ye CV yahe, donc, ria brave mbapvi, ili wandru warangaliyao, weshinde welewe, ye mndru woyi, ye Youssouf Said Mahazi Zico, ye woyi mndru hindri. Woyi hazaliwa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni. Ono, donc, ngaridjuwao ha dhwamana zindji, harumwa entsi, ngaridjo kuzamba handzima, handzima ba. Ono, haka secrétaire général national, au ye secrétaire général national et international du Conseil national de la résistance contre le régime d'Azali Assoumani aux Comores. Pvoko ye résistance yo icréeha en 2019. Haya, il est président du mouvement comorien socialiste, inu yambwao MCS, ya créelwa en 2012. Ancien candidat aux élections présidentielles 2016 aux Comores. Ancien maire, ancien maire waho mdji mtukufu wa Dembeni. Hein, weshiyo mwanama Said. Naam, naam. Ancien conseiller à la présidence de l'île autonome de Ngazidja en 2002 à 2005. Ancien conseiller technique au ministère des Finances et du Budget, de l'Économie et des Investissements en 98. Wono, djuwa ukaya Zico, woyi mndru yakana dhwamana zitso ntsashi, harumwa ye masiwa yahatru. Ancien directeur de cabinet au ministère des Finances, du Budget, de l'Économie et des Investissements en 1998. Harudi tsena, ngaridjuwao tsena, woyi membre, woyi haka membre wahe Parti Démocratique, inu yambwao Front Démocratique, inu parti ya Moustapha Sechek. Donc, haka membre, na pvo tsi ndo tsoka haka membre, sha haka na dhwamana itso ntiti, parce que ancien secrétaire régional du Front Démocratique en 1990, uhondra 1992. Tsi ndo tsoka haka secrétaire tsena, sha harudi wo ancien candidat harumwa ze législatives zakaya wakati ya ezi ya Djohar, en 92. Donc, na pvo ye ticket yakaya baliya nde Front Démocratique. Donc, apvo djokaya, kadjaka membre simple harumwa ye parti FD, sha haka membre harudi haka dhwamana, parce que tso haka secrétaire régional, harudi tsena haka candidat harumwa élection, haka bala ticket yahe Front Démocratique. Donc, haya, ye poste ya saya nyi tukufu, ridjuwa usontsi, na nde ze accords za Fomboni. Za Fomboni za 2001. Bon, wo inde yakaya secrétaire général wahe délégation de l'Union de l'opposition, yaka henda Addis Abeba. Djokaya, pvanu ziko, wo inde ya sa dhwamana tukufu, poste important harumwa entsi yahatru. Donc, iyo, donc, wo inde yaka secrétaire général de la délégation de l'Union de l'opposition à Addis Abeba. Harumwa ze accords za Fomboni. Za Fomboni za 2001. Donc, apvo riunguwa mbapvi ye biographie ya Youssouf, sha ngaridjo ukaya ritsodjo fanya shiyo, sha rika urenga ze titres zilo important, ndo rizambe wa Komori leo, mwana Ahmed Said. Wa Komori kaunga mwene mno rudunga harumwa ye chaîne libre de Comores, na mpartage, na mpartage, ili wa Komori wendji wadjihundra wo mpe partout harumwa ye dunia, wadje washinde wadunge ye première intervention ya Youssouf Said Mhazi Ziko, kao président de la Libération. De la Libération. Ili leo ndo handani yadjo korenga ye intervention yahe yarongoze owa Komori. Apvo nge na mpartage, ili wandru wendji wa Komori, pvanu wadjihundrao, hana mdzima ndawo, yashinde yadunge discours, mwana Mohamed Abdou. Pe hali yo kaya riwono mbapvi, gouvernement ya président Ziko, ile hanya ngapvo wandru wa duhazi, ngapvo wanazidjana, ngapvo ma travailleurs, ani, yo gouvernement woko, itsanganya wandru pia, wa Komori, ye gouvernement yo kedjamete critique harumwa wa, non, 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 namna rakisho wandru. Non, non, kapvatsi, sirikali we, kapvatsi, kapvatsi andutu. Ze personnalités zaho wandru. Tout à fait, wandru, parce que harengwe un peu partout, ha mélanger remaha, bon, mbungu wono ngapvo wandru no mahala. Harumwa ze région hunu Farantsa, mahala wa konsi, parce que ngapvo walo Marseille, ngapvo walo Paris. Donc, sha ibaki, yo, wandru walindiao hakuyu wa Komori wadje waishiye, pourquoi Libération? Pourquoi Libération? Heli yo kangaridjuwa uka, hama, nde hali wekungu wa répéter o hakuyu ukaya, yentsi irengwa mateka, ebe tsi nde mana, eba tsi ndiyo. Bon, ngudjo dja zambe, sha zinu commentaire, madjana zi, udjibu na zinu. D'accord. Ngamwinda utsi hale yapvo ngudjo dja pvanu, marahaba. Watukufu wa Komori, rihisa ngarendao no karibisa ye mtukufu wahatru Youssouf Said Mhazi Ziko, ili yadje yarongoze wa Komori, apvo nge ngari mombaoni, mpartage, na mpartage message hinu, ili wa Komori, wahana pvanu wadjihundrao, washinde wadunge message, ukao nde djukola pvanu, ni ya Youssouf Said Mhazi Ziko, président de la Libération, ukao mwishi ya partout pvanu mdjihundrao, mwende na udunga ze information, ukao hantsi sirikali kirasmi, apvo nge leo ndo ya décider, yadje yarenge premier discours yarongoze wa Komori. Apvo nge wa Komori, hana pvanu mdjihundrao, na msane mdunge, ili rilibere wa Komori, wontsi pia hana mndru yarambushihe, hana mndru yaelewe, hana mndru yadjuwe yakane shuwa yahahe, ne fikira zahe, namna wono masulaha. Apvo nge, risari, ardjona no installer président Ziko, yadje yarongoze wa Komori, ekesa warongoza wa Komori, ndami ne mwana Mohamed Abdou, ngaridjo fanya analyse yahe discours kao ngudjo ifanya pvanu, ekesa hatimize analyse, ngaridjo ndjia harumwa discours ya Shikomori en sorte ya conférence. Apvo nge wa Komori, iyo nde namna rakahandza rimwelezeni pvanu, ngaridjo nika président Ziko yafanye première déclaration yahahe, eka hatimizi, wakati la mi ne mwana Mohamed Abdou ngaridjo fanya analyse yahe discours yahahe, eka hatimizi discours yahe analyse, ngaridjo uredjei ha lugha ya Shikomori, ndasi na ye président Ziko, wakati wu ngaridjo fanya sous forme ya conférence. Apvo nge, Monsieur Ziko, président Ziko hisa hakantsi, hisa hadjinstaller, ngaridjo henda no mnika ye parole, yadji exprimer, eka hisa harongoa hamrongozani nyi wa Komori, ngo wakati ula ridje, riredjeane, mi ne mwana Mohamed Abdou rifanye analyse, apvo nge ngaridjo nika président Ziko, omrongoo wa Komori. Président Ziko, assalamu alaikum. Ngawe ne parole mtukufu. Wa alaikum salam watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Comoriens, Ze Comoriens, mes chers compatriotes, le 26 mai dernier, le pays est rentré dans une période de vide constitutionnel. Avec la fin du mandat du président élu en 2016, sans pour autant que des élections pour sa succession soient organisées. De ce fait, à défaut du successeur désigné, l'ancien président devenait de fait président par intérim, car la nature a horreur du vide. Conscient de cette situation inédite dans notre pays, j'ai constaté la plupart des responsables politiques du pays en vue de trouver une solution consensuelle avant la date fatidique. Ils m'ont tous répondu qu'aucune disposition n'est envisagée dans ce sens et que la solution qui viendrait de la diaspora serait acceptée. Ces consultations se sont poursuivies jusqu'à 20 heures à la date du 25/05/2021. Et c'est alors que j'ai pris l'initiative, en concertation avec des responsables politiques, de combler ce vide, le temps de trouver une solution consensuelle et durable. À cette date, à 23h59, je me suis proclamé président pour la libération de l'Union des Comores. Pourquoi cette mission ? Nous sommes conscients que le président sortant, en violant la Constitution depuis 2019 par le truchement des faux référendums et des fausses élections, n'est pas prêt à quitter le pouvoir par la négociation. Il va de soi que tous les moyens, comme toutes les voies, sont ouverts pour dégager de manière pacifique ou par la force le régime dictatorial qui règne dans notre pays. Notre pays mérite mieux. Tant nos prédécesseurs ont su surmonter les obstacles pour conduire le pays jusqu'à l'indépendance, car sans effusion de sang et sans perdre leur dignité. Depuis, malgré les différends qui opposent notre pays à la France, les relations entre nos pays n'ont jamais été tendues. La France est notre premier partenaire. Elle abrite près de 400 000 Franco-Comoriens qui œuvrent pour le développement harmonieux et dans l'intérêt des deux pays. Notre pays est, dès le lendemain de l'accession à la souveraineté, membre de l'Union africaine, appelée à jadis Organisation de l'Unité africaine, puis de l'Organisation des Nations unies. Nous sommes depuis 1974 membres à part entière de la Ligue des États arabes. Toutes ces organisations ont un devoir de respecter le respect de notre souveraineté nationale et des choix du peuple comorien souverain. Aucune armée, aucune force ne peut suppléer au choix de notre peuple. Face à cette crise, j'appelle tous les Comoriens à rejoindre nos forces dans le pays pour mettre fin à ce régime sanguinaire et sans légitimité afin d'ouvrir une période du régime de transition qui ouvrira la voie à la normalisation constitutionnelle avec comme objectif les élections présidentielles de la tournante anjouanaise et plus tard mohélienne. Mes chers compatriotes, j'ai formé un gouvernement de 11 membres, dont plus de la moitié réside aux Comores. Cette composition permet de coordonner notre action à l'intérieur comme à l'extérieur. Il est du devoir de tout un chacun d'œuvrer pour la paix et la stabilité du pays, mais et surtout sauver ce qui peut l'être à partir des mesures draconiennes contre le fléau de la pauvreté qui pousse des milliers de nos compatriotes à s'exposer dans toutes les mers pour tenter de trouver une vie meilleure. Ces drames se produisent tous les jours dans les bras de mer entre Anjouan et Mayotte, mais depuis peu en mer Méditerranée entre le Maroc et l'Espagne. La mission première du gouvernement de transition sera d'arrêter par des mesures économiques ce fléau qui endeuille tous les jours nos familles. Pour ce qui est du gouvernement pour la libération de l'Union des Comores, notre tâche principale est de rassembler les Comoriens pour porter d'une seule voix sur les questions relatives à nos libertés, mobiliser l'opinion internationale afin que notre cause soit la leur, jusqu'à forcer le départ du régime en place de force à Moroni. La contribution internationale attendue est d'abord politique. Et pour ce faire, mon ministère des Affaires étrangères avec ses équipes travaille dans ce sens. Elle peut aussi s'atteler à la sécurité. C'est pourquoi j'ai fait le choix de regrouper la sécurité intérieure et la défense, car cette libération pourra se faire soit par soulèvement populaire, soit par une prise de conscience des belligérants que l'on ne peut pas diriger un peuple contre sa volonté. Une fois le pays libéré, je convoquerai dès le lendemain de la libération une conférence nationale inclusive afin de dégager une légitimité consensuelle pour diriger un gouvernement de transition. De ce gouvernement prendront part toutes les forces de la résistance, avec une part prépondérante à la diaspora et aux femmes, qui, on ne peut plus, sont en première ligne dans cette lourde bataille. Vive les Comores, vive la République. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Vive les Comores, vive la République. Izo nde ze mots ukao ye mtukufu hatru, Monsieur Ziko, hende na uzitimizi harumwa ye discours ukao nda ifanya pvanu, mwanama Mohamed Abdou, discours ukao ika riche. Ika riche, ika très riche. Oui, oui. Surtout ze pande zontsi pia, hudja o communauté internationale, hudja Mfarantsa, ukao hawasite apvo, hudja ila liberté ukao ndo Wakomori wendji wonana na ihabili, mwanama Mohamed Abdou, discours yaka très riche, mwanama Mohamed Abdou. Ika riche, mwanama Said, ngaridjo hadisa question ya handani pvoko Wakomori wakapvudjuzisa hakuyu. Nda ila motivation, Président Ziko, yakanayo hufanya ze ndrongoo zinu, hantsi gouvernement inu, haeleza ndo pvanu, harumwa ye discours yahe ho mwandoni, parce que haonesa ndo ukaya, ye décision hairenge le 25 mai, 23h59. Ngiyo na tafsiri. Iyo ngiyo na tafsiri, parce que awa hakandza yonese ukaya, ye mandat ya Azali ngayihisao le 26 mai. Ikauhisa. Ikauhisa, tout à fait. Pardon, ikauhisa le 26 mai, donc, apvo yeye, hakaurenge relève, randzi le 25 mai à 23h59, c'est-à-dire yo minuit. Donc, apvo hakaonesa swafi ila namna ye sharia, namna ye sharia shaha. Sha lazimu shipvire. Shipvire, donc, harépété haku, ukaya, hakaonesa ukaya, mandat ya Azali ihisa, apvo kadjadjo urantsi ye ntsi harumwa vide. Juridiquement, kadjadjo urantsi ye ntsi, donc, ika obligé, ijende. Ika obligé yarenge ze dhwamana zahahe, yadjidéclare président du gouvernement de libération. Libération. Pourquoi libération ? He namna yazamba pvanu, ukaya le président Azali havoté wa 2016 hata 2021. Donc, na yeye haviolé ze institutions, hazonesa ndo apvo harumwa discours zahe, haviolé ze institutions, hafanya élections za ndrabo. Donc, apvo ika wadjibu. Yarenge ze dhwamana zahe. Donc, apvo mafikiri ukaya wa Komori welewa, et pourquoi yakane motivation, le 25 mai à 23h59. Donc, yo le point handani, yayonesa tsena. Donc, harudi haredjei, hama nguzamba apvo, wala mapartenaire wahatru, ukaya, yentsi ya handani, wandzani mapartenaire wahatru nde Farantsa, apvo ngono, haonesa ukaya nge ladhimu, zentsi zinu zo mbili, wende namna pvoko intérêt ike général yahe Farantsa nane Komori. Donc, halafu haonesa ukaya ye Komori, wo membre harumwa Union Africaine, harumwa Ligue Arabe. Donc, ufanya appel ze instances izo, wende en faveur yaho wa Komori, he peuple comorien. Donc, halafu haonesa ndo pvanu ukaya kapvatsi arme, kapvatsi mndru udjo trendea e arme ya Komori, ye peuple, pardon, ye peuple ya Komori, ye peuple uyo, nde idjo libérer ye masiwa yahatru. Donc, wafanya appel pvanu ye peuple, waredjei, wamubise, harumwa ye gouvernement yahahe. Hazenesa ndo apvo tsena ukaya, harumwa discours, katsielewa ndo hamba ukaya, une fois libéré, ngudjo fanya gouvernement de transition. Tout à fait. Hazonesa apvo ndo, parce que haonesa uka haihantsi gouvernement, ne gouvernement iyo, hacité apvo ze missions phares, ye gouvernement he wadjo zizingara, haya, harenge mesures économiques, haya, ngura ya rassembler wa Komori, apvo ono, haya, ya mobiliser ze instances internationales, waumbise ye gouvernement yahe, ili ye Komori ilibérewa, parce que yeye nguono ke Komori ifungwa. Ili ye gouvernement wakenzo mvuyu, les instances internationales, waingarie, surtout, haonesa ndo ukaya, ye tâche iyo, ye djo piloter des ministres de la défense, ono, hazonesa apvo ndo, ya pousser hata ye peuple ya Komori, wasiheho pareni, walibérer Komori. Esa ila ke ye ntsi libéreha, apvo ndapvo ye transition idjo handisa. D'accord. Voilà. Ok. Watukufu kao na hudunga harumwa ye chaîne libre de Comores, hama nde namna ramwambiani leo, président Zico yakofanya première déclaration yahe rangu ya le président de libération. Apvo nge ngaridjo hwenda na hundjia harumwa discours ya Shikomori. Ya Shikomori. Sha ngaridjo fanya sorte ya conférence. Conférence, otsaha riganye wakati. Rimuzise. Rimuzise masuala. Masuala. Yadjibu Shikomori. Yadjibu Shikomori. Ili ridjo djo ganye wakati mwana mamamda. Le hali iyo, parce que kaya ndo fanya discours wakati ngwadjo ka mwindji, donc, kayiri ri préfère rimuzise masuala, yadjibu Shikomori, sha mwelewa ndo ye discours ya Shifarantsa ifanya pvanu, nenda mna rai commenter pvanu, mwana Masaidi. Wa Komori, kao ngamrudunga u, mtsezite hwenda na ucommenter, wantse masuala hanyu, mwana Mohamed Abdou, ngudjo henda no udunga za habari masuala hanyu, na mpartager, ili wa Komori pvanu wadjundao, washinde wadunge ye premier discours ya président Zico, ukao leo ya djitamka, ya dje, ya adresse wa Komori. Apvo nge ngaridjo ndjia harumwa ye discours ya Shikomori, mwana Mohamed Abdou, pvadzima na président Zico. Zico, ndani. Hamara pvili, bwana président, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, kwezi watukufu. Handani ndo hushukuria wa tsaha wa choisisse ye chaîne libre de Comores, ili udjo ufanye premier discours yaho. Suala la mwando, riko handza ridjuwe, ye gouvernement de libération, inu nge tafsiri yo ndrongo hindrini, bwana président, kwezi. Handani, assalamu alaikum, watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamumbesheleni marahaba ya ma journaliste wa chaîne libre, ne ze jitihadi kao ndo muzifanyao, ukaya ngamshindao mka à jour, mweleze zidjiriwo, ngarimdungao ni haini mahala ikao ndo rilio, Mwenyezi Mungu adjaaliya leo rimubiwa ridjiri ke pvanda sinanyi. Ngamdjuwa hudjibu directement ye suala, ili riganye wakati, ridje ridjibu masuala mendji. Bo gouvernement de libération, inu yo udjuwa udjiri, haini mahala. Pvanu tsi nde Komori basi, sha ndisa randzi hale. Hauka nyi ndo ishiya mwananyasi pvwara Che Guevara. Che Guevara uwa kadjaka hama gouvernement sha kafanya ce qu'on appelle le mouvement de la libération. Mouvement de la libération inu waka ulibérer ze ntsi ikao zirengwa en otage harumwa pouvoir za dictature. Yo idéologie ikao yaka kantsi harumwa dunia, harumwa wakati windji. Idja ngapvo ntsi ikao udjuwa utwali forme zindji za mbwana. Eka idja daraja ngapvo daula ikao ngiyo na nvuu, ende hata imenye mipaka, ende hata itsambaza esheo shahe ntsi, ende hata itowa ila, ngaridjo hamba nde symbole de l'État kaitsi, ende hata itowa i devise, iungue devise yahe ntsi, ende hata wanadamu kwatsushinda wao wadjitekeleza, wasa wafungwa, wasa warengwa otage, wasaya, ende hata kapvatsi opposition ze haki za ushinda wadjitekeleze zibalwa, yapvo wandru, yapvo entsi irengwa otage. Eka entsi irengwa otage, ndrongoo ya handani, yo libérer warandzi. Nge pvashindi pvaka stabilité. Ye rôle yahe gouvernement de libération, ye mission yahawo, ndo libérer wa Komori randzi. Ngarelewe fasira u libérer. Eka wanadamu ikao warengwa en otage ni ma mercenaires, hau ma rebelles, basi wo tsi ndo wadungo hweni, wo tsi ndo wadungo fundisa wandru ye modalité, heli wandru wadjo wa libérer. Sha wadungo uka pvondze, walo libre, wao ndo wadungo utowa ye modalité ya wa libérer. Apvo gouvernement hatru ikao ngasi pvondze, ngasi à l'extérieur, si ndo ridjo ushinda ri libérer walo ndani. Hauka ezi modalité si ndo rizidjuwao. Hauka walo ndani heli warengwa otage, wo kwana ushinda wadji libérer wao. Kapvatsi mwanadamu ya paro ushinda wadji libérer. Eka ngapvo consigne uhadisi baina wala warengwa otage no walo pvondze, yo ukiri, sha ye consigne yo kaikana bahati. Apvo si ngarambao ukana, solution muhimu yahatru si, rilo pvondze, harumwa ye diaspora, hayini pvahanu ikao ndo iliyo, hauka ye mbwana yinu ngi wano ni wandru wendji, ngapvo walo hunu harumwa Europe, ngapvo walo harumwa ze ntsi za Asia, par exemple, au Japon, ngapvo walo aux États-Unis, ngapvo walo harumwa ze ntsi za Afrika, hayini mahala wa Komori ngwao. Yapvo ye mbwana hatru ri libérer Komori, gouvernement de libération, iyo nde sens ikao ndo rainika, ili rishinde rende ratowe wanadamu ikao ndo warengwa otage. Iyo nde fasiri rinikao ye gouvernement de libération. Mwana Mohamed Abdou, una suala wandjo uzise Président Ziko? Oui, oui, ngapvo suala pvanu kaya ye mana ye président, ye gouvernement yaho, ngapvatso wanawashe wendji ndi. Watsurenga wanawashe wendji, kapvatsi wanawashe. Bon, e gouvernement hangu ngiyo na wanawashe, ngapvo wanawashe waili. Sha ngandzo rimwambieni ukaya, e Komori ngebidi wanawashe wapangwa, he namna ya hurenga haute responsable. Notsi uka kwadjasoma. Kamtsidjuwa ze kazi ntsi nkuu zilo développé zinu, hama nde Farantsa, mfano hunu rilio. Ye égalité des femmes, yaka utsanganya ye parité, yo ika udja nyumeni, ika udja harumwa e gouvernement Hollande. Na mwangalie différence ilo nayo harumwa e dunia, e baina he Komori na Farantsa, hau eze pays d'Afrique. Apvo wanawashe, émancipation de la femme, ika handisa makati ndaya. Harumwa ze pays développés. Ani pvo kapvadji uka harumwa ntsi ikao ngapvo corruption, e tradition hatru ya uka mwanamshe ikabuliwa ya roha, ikabuliwa rongowa. Mwanamshe wade na mila, ika hasomo hata sha ikabuliwa adji exprimer. Be ika ngena doctorat, yusere waku waku. Yapvo ngebidi wao ndo walo lazima uka harumwa ze sirikali zinu. Apvo ngapvo ila peur ya ukana ezi ya Komori ngiyo na uhara hakunge, pvo no mwanamme, andzo yafanye siasa, alo muhara kapvadzalika mndru mdzadze. Ani, notsi uka apvo karitsu minya zila ula jitihadi ni ila volonté. Apvo ngarambao ukaya, wanawashe ridjo djibiwa rike pare à égal, pvake watsanu wanawashe, na watsanu wanaume, sha wanawashe wa Komori, hapvaha ndo rendo harumwa e phase ya upanga e parité. Hapvaha ndo rendo harumwa phase wanawashe wake bien capable ya ushinda warenge décision. Hauka pvanu mndru renga, mndru ka membre du gouvernement, ngandzo ike adhère harumwa parti ya hunde culture politique. Apvo ridjo tsaha wanawashe wahatru, wanawashe wahatru, wana hatru, wandruwashe wahatru, wandjie harumwa ze parti, wa former ha politique. Hauka ukiri, mndru hamba ngutsaho parti nke mndru madzina, eka kadjatria mwanamshe, mndru kana hamba kana u rejeter. Nudjo respecter yarenge liste. Apvo rikandza rimwambieni ukana heli raka former gouvernement, inu rika former, ya tenir compte neze force, ne heli walio, ika rinkwa proposition ya wanaume wa ruvu, karina udja u rejeter, il faut ri avancer. Ha bahati riparisa wanawashe waili, ngwao harumwa gouvernement. D'accord. Et sur quelle base juridique, Monsieur le Président, vous êtes légitime avec votre gouvernement de libération ? Marahaba mendji. E suala iyo ngamdjo djibu he namna inu. Ndo ukaya e base juridique na mwende mwangalie e article 12, alinéa 3 de la Constitution 2001. Ikao ireviziwa le 9. Ireviziwa ni le président Sambi. Sha article iyo ngiyo harumwa e Constitution 2001. Ikao e ensemble de l'opposition rikubaliana ukana yatsongesa ike Azali mandat hisa ni sharia isho sha 2001. Isho ndisha tsongesa. E article 12, ihana ye premier, yapvo ngaridjo amba article 12, alinéa 2, ikao lazimu ike Azali ngena ma vice-président. Sha Azali hatowe ma vice-président, katsina ma vice-président. Iyo handani. Article 12 ilazimu i appliquer haina wakati pvadjiri obstacle harumwa entsi ikao ze institutions kazidjo fonctionner. Eka idja daraja ze fonctions ngazi mettre en cause, kazina udjo fonctionner. Eka idja daraja ya mipaka ya daula katsuendelea. Article 12 yo appliquer ni président de la République. Yo appliquer namnadje? Yo uka obligé ya hadisi yanke pouvoir ye ma vice-président hahe. Azali kadjo renga pouvoir yanke ma vice-président hahe waka hawatowa. Yapvo karina urumia e article 12 alinéa 2, sha ngaridjo urumia article 12 alinéa 3. Eka pvadjiri daraja hama ndiyo ye président yo urenga décision, eka ye mode de fonctionnement, ze institutions ngizo bafouées, ngizo menacées, karina udjua ufonctionner, le président lui-même yo urenga hatua, hahadisi nena hafanya conseil de gouvernement, hahadisi nene président de l'Assemblée, hahadisi ndaye na ye Cour constitutionnelle, wamnika harenge décision, harumwa ze circonstances ikao ndo zadjiri. Un point, ibaki heliyo. Kawa yo tsi virgule, sha ibaki heliyo. Yapvo eka le 25, baada ya opposition, suite ya heze conférence zafanywa ne Union de l'opposition zaka Komori, ikao ye leader de l'Union de l'opposition, c'est Mamadou. Et secrétaire exécutif de l'Union de l'opposition, des forces de l'opposition, c'est Barouane. Barouane, oui. Et branche en France, c'est Chaher. Wafanya deux conférences ces derniers jours, ces dernières semaines, le 24, hwenda au 24, hwenda au 25, les derniers jours hizo. Et conférence yatrenda yafanyiha au Comores, waonesa ukaya Azali n'est plus président après le 25. Ye conférence yafanyishiha tsena hunu Paris, na Chaher ndo waka uyenesa, itsanganya tous les partis, même la diaspora, waonesa ukana Azali n'est plus président depuis le 25. Yapvo Azali hakana droit ya rumia article 12, alinéa 3, kaka, le 26. Azali hadji préparer na fête, sha ila ndrabo, ila tsi fête yahe ze 2 ans. Sha ila fête yakahandza arudi yafanye coup d'État, ikao imnike encore une continuité de mandat de 5 ans. Ila kadjaka ufanya fête tous les 2 ans. Haukaya, eka ye opposition karidjarenga décision, rambloqué, article 12 alinéa 3 idjo appliqué, Azali hadjoka président, pvatsina, bayi kwa kadjarumia madéputé wahahe, hadjo considérer bayi kwa nda wala wahale, sha wala kwa hale kwana udjo usiéger. Hauka watsambaza. Hadjo considérer ma vice-président, ma vice-président kwana udjo usiéger. Hauka watsambaza. Hapvo hadjoka président directement devient un empereur. Kapvatsi mndru adjoshinda mziye. E opposition kwadjoshinda mziye. Apvo ndo pvanu sisi raka urenge décision, ripveze haraka ridéclare un président à minuit. Ili ribloqué article 12 alinéa 3 itsi appliqué. Iyo handani, ngamwendjezoni ya point ya pvili. L'article 7, yamba ukana Wakomori kamili, haini pvahanu ikao ndo walio, ngwaona les mêmes droits. Na mwende mwangalie article 7 ya constitution. Yamba Wakomori kamili, haini Mkomori, opvahanu ikao ndo walio, ona les mêmes droits. Yapvo ifasiri yapvo hindri, ya article 7, ika huruhusu, reka Mngazidja, reka Mmwali, reka Mndzuwani, haini mahala alio yake président. Yapvo ye constitution ngeni couvreu, ye article 7, ye constitution ngeni couvreu. Hauka mimi Mkomori. Tsi be tsena mi acteur, hauka tsika candidat harumwa ze élections 2016. Yapvo i mérite de, tsikana ze critères. Et encore, tsika membre signataire, harumwa ze manifeste, za ze accord cadre. Ngami acteur harumwa ze mwana. Hadisi na tsi continuer, continuité yahe emikontsi inu, pia hata idje hondre. Yapvo tsika mengoni mwa wandru waka uprotégewa, nidjo udéclarer, nidjo uka mengoni mwa wandru wa lazima watrende ntsi inu, emakati yao. Marahaba. Ehe, ngodjo ambiadje o wandru wa Komori, wambiwa ukaya, okwado uona, harumwa ze activités ziremao yezi ya Assoumani Azali hunu Farantsa. Tsi manif, tsi, ani we absent, wo wandru wao udjo wambiadje? Bo handani, ngo, haini mndru amba kakatsuni djuwa amba yo légitime. Tsi ndo ka kwatsu udjuwa. Wewe, kwatsu uona harumwa ze manifestations zifanyiwa Paris, Marseille, harumwa ze activités zirimo, yo légitime. Na wandru wao ngodjo wambiadje wao? Très bien. Yo légitime masuala manda yao, tsika huyaishia, sha kadjaka unishangaza. Haka ngamdjo mwambiani ukaya, en politique, il y a trois partis. Ngapvo les mouvances, ngapvo les partis de l'opposition, ikao zo ka contre yezi, ngapvo ye société civile, ikao, y compris les syndicats. Halafu wanadamu ikao wadunga urenga ze grandes actions en politique, ce sont les partis. Yapvo e société civile, yo nge tsanganyao des collectivités, c'est la diaspora et les syndicats. Apvo ketsi obligé e modalité de fonctionnement, wandru watsodjihundra pvadzima. Hauka si wandru wa formation ndzima politique. Si wandru wa idéologie ndzima politique. Yapvo, mimi tsika ufanya siasa hangu autrement. Mi tsimwambiani ukaya, MCS, je suis le président en plein exercice du MCS, Mouvement Comorien Socialiste. E Mouvement de Comores Socialiste, e ma membres wahao, iyo icréelwa hunu Farantsa, depuis 2012, heli rahamba. Ehe, Ahmed Bouanaidi, ikao wo nde membre fondateur wahe ze Appel de Marseille. E mamembres wahangu wa e parti waka usiéger harumwa ze APL pia. Waka usiéger ra Paris, ra Marseille, ra Lyon, waka usiéger ngwaoniho. Yapvo ngaridjo amba ukaya, eka mimi ndjaka hudja harumwa ze réunion, mimi ntsi Marseille, mimi urésider Grenoble. Yadjoka grave neka re Grenoble, waka ufanya manif, ndjaka hwenda, kwadjaka uniona. Et encore, mi ufanya hazi ze lundi. Mi ufanya hazi ze lundi. Yapvo namwangaliye, eka mndru haruha Grenoble ngudjo Marseille. Mndru ngwandzo yaredjeyi hazini, na eze manif zo handzo ka ize mfumbili. Yapvo ndjadjo enda hazini, sidjo enda hata wakati niperde ntole hazi. Sha tsi ukaya ndjaka u apprécier izo waka ufanya. Izo waka ufanya tsika uzi multiplier, tsika uzi partager. Eka mwenda mwangaliye page yahangu ya Youssouf Said Mahazi, ika undja paro échange, ika ungiona Youssouf Said Maziko, ngamdjo angalia, ka ze manif izo mi uhandziha, mi upartager, mi upublier, mi utowa ze idées, hayina waka unipara. Ha utimizi wakati naka urengwa ndje nke secrétaire général du CNR, CNR, le Conseil National de Résistance, siège c'est en France, à Marseille. O wandru ikao naka ufanya zinu mi na o wandru ikao wenda harumwa ze manif, ikao nika confiance ya mali izo waka uona par rapport eza zina ka ufanya nda mi nao. D'accord. Monsieur le Président, swali kanga ritsusisao, sababu hindri ni wa décider apvaha inu ndo urenge parole udje adresser vers wa Comores, alors que ngawe en place depuis le 25 mai dernier à 23h59. Voilà, Président. Mana homo tsika handza nishiliye wa Komoro haku, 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 haku. Tsika upatienter haku nishiliye wa Komoro. Ukaya tsirenge dhwamana, wala ndjankiwa date spéciale ya upveza ndrongo, sha ye date nakana nkiwa, ndo upveza harumwa 2 semaines yentsi gouvernement. Iyo nde acte na nkiwa. Sha ndjatriniwa pvahanu harumwa ye charte ya uka ngebidi ndrongowe dans une semaine. Halafu yapvo tsikana wakati be iko wapviri 1 mois, 2 mois, ike kantowe premier discours. Uhala, ulahana ne hawa heli yakaya, ika obligé nishiliye wa Komoro, none ze tension, nirenge ze hawa, nirambuwe e tempérament, nirambuwe ze critiques, ça a été légitime. Wakati ula ka ngamrongoa, ngamdjudju, harudi tsena nihundre concertation ya gouvernement, hauka ramba ukana inu gouvernement de libération. Kedjakana sasi ntrende ndrongo ya hamiche, na ilazimu ike gouvernement nguri accompagner discours. Apvo ika obligé nihentsi gouvernement, rikubaliane discours, riconcertiane, ngendje ndrongo. D'accord. Iyo nde mana tsupveza haraka na rongoa mrongo wa madweni. D'accord. Monsieur le Président, hama nde namna mdjuwao, ye Komori nge traverse crise politique na crise sociale. Kwanza ridjuwe, ye plan hindri ni wandzo ueleshe wa Komori maudu ukao ndo kwanza uamini ze dhwamana zao izo, bwana Président. Pvanu ye crise politique iliyo harumwa entsi, yapvo ngiyo harumwa ze côté zontsi. Hauka mimi fo nambe ze kweli, ntsina udjo amba ndrabo, ngami pvanu, ngami dhwamana. Eka ardi ya mwambuka, eka ngami président wa gouvernement de libération. Yapvo ntsi président wa opposition basi. Sha pvo ngami président tsena hata wala wandru ikao ndo waronga otage walonda wena Azali. Apvo tsikandza nimwambiyeni mbapvi yo, ka pvanu mimi ntsi président wa wandru wadzima. Sha ngami président, même hata wala walonda wena Azali. Apvo rikandza rambe ukana ye crise politique iliyo, ngiyo du côté ya uka, ola dictateur wasa hantsi wapara, uka wende yaranganye misinzi. Sha ngapvo ye comportement ikao ngiyo anticipé par l'opposition. Opposition uyo, ngapvo wakati ikao ngwa manifester, ngwadji créer ye crise wao. Yapvo ye ndrongo ya handani ndo ushinda ritowe crise harumwa opposition d'abord, tsikane opposition au sein de l'opposition. Yo ritowe crise yo. E gouvernement de libération ngarendao harumwa sens iyo. Ngo lancer appel. Ngam lancer appel ya uka rende harumwa sens iyo, ya uka ritowe opposition au sein de l'opposition. Ketsubidi ridji opposer. Hauka ya ntsone namna udji opposer, hauka ze modalités de travail zo tsi sawa. E gouvernement de libération, kena udjo, kena ufanya sawa hazi, hama nde namna e collectivité de Paris wadjo ka ufanya hazi. E gouvernement de libération, kena ufanya hazi, hama nde daula haki djo ka ufanya hazi. E gouvernement de libération, kena ufanya hazi, hama nde Front Commun, ili djo ka ufanya hazi. Pvanu ngapvo ze actions de parti, ngapvo ze actions de collectivité, ngapvo ze actions de gouvernement. Apvo hayina wandru ngwaoneo rôle yahawo. Apvo mfikiri hama karitsina taabu ya umana. Yapvo ngapvo ndzo nambe ukana, ye crise iyo ngaridjo ngebidi ritowe, iyo ndo upande wa ye crise politique. Ye crise politique ngam lancer appel ya ukaya, ye suala yinu ngiyo nyangu. Na mi ngamdjo mprometeni uka, probable uka ngamdjo dorongoa deux fois par mois. Mana ndjo ka udorongoa deux fois par mois, ili nishinde, nione ka ngamdjo shinda, nipvunguze crise ikao ndo iliyo à l'opposition. D'accord. Surtout les méthodes de communication, surtout des compétences, surtout des rôles. D'accord. Ngapvo crise sociale, et crise sociale, économique. Iyo ngedjo roha, hayina wakati ridjo libérer Azali. Haukana ye Komori ngebidi investisseur, wapvake investissement. Kapvwana udjo uka e vrai investissement avec e dictature ikao ndo ilo harumwa entsi, avec e pays ikao ndo yarengwa en otage. Kapvatsi stabilité politique. Kapvatsi stabilité institutionnelle. Kapvatsi liberté d'expression. Ngapvo wananyasi ikao wafungwa, walo yapvo, wataabihao, raore ze famille, wasouffrewa hayina wakati. Ngapvo économie djadje, enyi ndo ona mndru ikao ngulo mba hindru wa mavuto ma. Ye Komori, hayina mndru yenshi Komori, wo nguyenshi ha mavuto ma. He vine hawa ina mna ikao ndo iliyo. Ye mana sisi ribaze ukaya e crise économique yo ngedjo ro, hayina wakati pvadjo uka stabilité. Kapvana udjua uka développement harumwa ntsi ikao ngiyo instable. Ize développement izo, izo zo ndrongoo za ndrabo, izo ngizo aléatoire, hau ngizo impression. Izo impression ya udo fanya jeu, ya udo baziza, na udo fwaria, sha iyo tsi développement kweli. D'accord. Madame Mohamed Abdou. Suala tsa inu mengoni mwa ze mesures wazi annoncé harumwa discours yaho, ndo urassembler wa Komori. Ye stratégie ndrini udjoka ufanya ili urassembler wa Komori, et même dans l'opposition, owendji wa opposition, kwatsu soutenir gouvernement yaho. Pvanu izo ndrabo tsi kwa kwatsu soutenir. Ewa. Iyo mtsikibali izo ndrongoo za ndrabo izo. Pvanu harumwa bwana ya libération. Basi hayina wanadamu warengwa otage. Hayina wanadamu warengwa otage. Naam. Uko ado pvenu waye udjoka wa libérer. Tselewa, tselewa, tselewa. Ye pvanu mndru ngurengwa otage, hadi tsena ngudjua ndo amba ukana, udjoka uni libérer mndru fulani, izo ndrongoo za ndrabo. Pvanu walo Komori, ze parti zahatru zinu, zitrendwa ni wandru walo Komori. Na mnadjua walo Komori, wadjoka amba ukana rihantsi ziko président, ha wakati kao e dictature ngi en place. Na mnadjua wandru ikao ndo ma leader politique waritrendeyao, wadjoka amba ukana wahimilia ziko, ha wakati kao hata wadjo uzamba ngwadjo arrêter wa ulawa isa iyo. Izo ndrabo. Izo karitsulinde ya adhésion iyo. Wala karidjadjo enda hata wakati mimi ziko nifanye pacte ya usinyisa ze parti wa nsoutenir. Harumwa action inu. Na hayina udjo ifanya, uwo mndru yandzo ya diviser ye opposition. Ah, très bien. Apvo ngapvandzo rimwambeni ukaya, he namna ya urassembler opposition, ngiyo na méthode zindji. Ngapvo ze méthode stratégique, tactique, ikao karina udjo zipvenua. Hauka iyo mengoni mwa izo ndrongoo très important za wandru ma libérateur. Wandru ma libérateur uka utowa ze stratégie pia. Iza sa utsatsaza. Hauka pvanu ngasi harumwa opinion, ngapvo ngasina dictateur ikao ngudjuwe ze méthode za pewu. Bwana Président, ngapvo relation yahe communauté internationale, jusqu'à maintenant, karidjaona communauté internationale wahu féliciter, hau organisme, hau wa soutenir, hau wa soutenir, soutenir le gouvernement de libération. L'Union africaine, Union africaine, hau Ligue arabe, hau Ligue arabe, wa citer pvanu harumwa ye discours yao. Kwadjwamba zentsi partenariat hama la ye Farantsa, bwana Président, udjo répondre suala mandilo, wambe namnadje kao, Wakomori wendji ngwalambao hayina wakati. Ngaridjo moni, ngaridjo udjibu suala namna inu. Harumwa diplomatie, harumwa dunia wakati wa leo, il y a ce qu'on appelle l'ingérence. Ngapvo ze mesures de prudence. Ndrongoo mbili ngizo important. Ngapvo zambwao ingérence, ze pays amis des Comores, kwatsuandza wado djipveniwa ka ngwao ingérer harumwa zentsi za wandru. Iyo wasa wadjitowa hau djipvenua ka ngwao ingérer harumwa ze pays d'Afrique. Au ngamdjoka ye premier partenaire wahatru c'est la France. Sha ye Farantsa kana udjua udjipvenua, bayi kwangu soutenir mdzima pvanu, au kangu ingérer, au kadjo qualifier la ingérence dans le pays. Ngapvo yemwe ya pvili en diplomatie, wamba la prudence. Donc, ye prudence kana udjua. Wala ika sisi ramba ukana ngari soutenir Farantsa, apvo kartsi à la hauteur ya udiriger ntsi maudu. Ça, c'est le départ. Ngapvo il y a ce qu'on appelle les consignes. Ngapvo notification. Zo nde ze termes diplomatiques. Halafu ye consigne yo ufanyiwa namnadje, yo kepvenulwa. Yo wadungu udjua washashi. Apvo ngarimwambieni ukaya, eka leo e Farantsa kwatsu, ngapvo kwatsu ritsaha, watsu djo kari arrêter wale. Ngasi identifié, si ramba ngari, mimi ngami identifié, mi namba uka ngami président de la libération. E mana tsu arrêter wa hindri. Est-ce que ngawe na relation ne Farantsa, par exemple ? Mimi, amwambe une vérité, randzi hale, je suis une personne qui travaille bien depuis longtemps, hauna idjana hangu, avec l'Union européenne. Tsifanya, tsidjere makongomani upara ukova, Organisation Comorienne de la Vanille, en partenariat avec l'Union européenne. Tsidjere mazama mendji. Ngami hunu Farantsa, tsika hudja hunu, tsikafanya 10 ans. E dossier hangu itwalilwa, hauka mi tsidja hunu en qualité de réfugié politique. La France me connaît. Pvafanywa 10 ans de ma personnalité. Tsika uyenshi harumwa centre Centre ambulance, centre Sarakada à Marseille. Tsifanya projet politique ya uka mimi tsika udja hunu, tsonesa ze problème ze Komori randzi hale. Et j'ai traité avec la France pour ça. Ngapvo autorité, ngapvo autorité ya réagisse. Ah, wakati harumwa wandru wao pia, kapvatsi mndru ya réagisse harumwa ye gouvernement yaho inu. Tsiohambia ukaya, tsiohambia ukaya la France, l'Europe, kwadjadjodjua, bayi kwa ngapvo signe, wadjidéclarer, kwadjadjodjua. Il y a des consignes, ngamdjomwambiani, ngamdjomwambiani, ngamdjomfaciliter une tâche. Montrez-moi la différence. Le 4 au 5, en tant que secrétaire national, international du CNR, Conseil national de la Résistance, tsandzishia le président français Macron, Emmanuel Macron, tsimonesa situation namna ikao ndo idjiri aux Comores. En qualité du secrétaire général national et international, tsipvehe barua le 4, tsirépondwa le 5. Le dzina lahangu ngilo enregistré, le dzina lahangu ngalidjulwao, la France est avertie. Le président Emmanuel Macron ngudjuo qui est Ziko, qui est Youssouf Said Mahazi. Hauka dossier yangu ngiyo tableau. Mimi tsika mengoni mwa wandru watsongowesa Azali yaka problème wa juzi yaka udjau. Ah, sha pvanu izo Wakomori wandzo welewe, tsi ndo uka ngodjulwa, Macron ngudjuo. Sha nde relation he gouvernement inu ne Farantsa, au autorité wa Farantsa, au responsable wa organisme, hafanya réaction harumwa ye geste wifanya inu randzi le 25 mai, c'est tout. Zo ndizo Wakomori wandzo wadjuwe. Tsimwambiani ukaya, ze gouvernement hangu inu ihantsiwa nyumeni. Voilà. Première action, rihantsi gouvernement. Leo inu, ndo nitoao, rifanya deux conseils de gouvernement. Leo ndo nitoao ye discours yahangu ya mwando. Ngarifanyao ye plan d'activité. À partir ye plan d'action, ndo ridjo ubale base de négociation harumwa ma partenaires internationaux. Très bien. En tout cas, ndo djenda djao. Voilà. Il faut préparer dossier avec le gouvernement. Ikosi validewa, ikubaliwa, ngeriti en application. C'est la base ya hwenda ridjo ureme milango, ridemande ze appuis internationaux. Ok. D'accord. Bwana Président, quelle est la différence entre wewe na Mustapha Serchik? Marahaba mendji. Harumwa upande wa ze deux gouvernements. Très bien. Handani ngamdjo djibu he namna inu. Ye danger yandziwa harumwa, c'est pas Mustapha, l'institution. Institution ya Mustapha ihantsi hanayi. Hauka ila kaitsi nulle part. Hauka hantsi gouvernement de transition en exil. Kapvadja heya gouvernement de transition en exil. Wo ukaya gouvernement en exil. Sha ye mot transition eka kaya en exil. Hauka e gouvernement de transition nge bidi pvake parti ka nge exercer e pouvoir dans ce pays. E gouvernement en exil ya Mustapha ngiyo na ma ministre ka ngwao tout à l'extérieur. Nge yapvo ye transition, e période de transition ya lazima exercer dans le pays ngedjo henda dje. Upande uwo ketsi juridique. Yo ya handani. Amwambu wa mrépéter. Nambe le gouvernement de transition en exil ketsi mot juridique. Ye mission ngiyo contradictoire. Yo ndo nakandza nambe e gouvernement yo. Ngamwambu ya pvili. Ye gouvernement hayina wakati mdjo hantsi gouvernement de transition, yapvo nge légitime un gouvernement en place. Pvo kapvadji uka gouvernement en, pardon. Hayina wakati mdjo hantsi gouvernement en exil, yapvo nge validé o gouvernement en place. Pvo kapvadji uka gouvernement en exil vide, eka kapvatsi gouvernement en place. Na pvanu gouvernement en exil, yo udjua ukaya bayi kwa ye pouvoir ngiyo légitime. Hauka yo ukiri ma politiciens wafanya action, wakandza wafanye coup d'État, wakandza wafanye msadjadja, wadungwa, wakandza waretwa, watrawa, wendo wamba ngwafanya gouvernement en exil. Yapvo yo udjua légitime ila ilo ya sur place. Halafu karidjaka wakati wa hantsi gouvernement en exil, hauka yezi yaka ketsi légitime. D'accord. Yo ndo nakandza nimwambieni ukaya e méthode ne plan ya gouvernement d'exil ya Mustapha, ketsi purement juridique, wala ketsina couverture harumwa constitution. Ye hu prenez contact we na Mustapha? Et surtout, ha u compléter le suala lahe mwanama Mohamed Abdou, ye ngo mclassé mndru hindri apvaha inu. Un opposant, na, ani ngo mclassé Mustapha mndru hindri ne makati yanu. Mustapha eti opposant. Mustapha, umndru wa daraja hadjuha kwako. C'est un doyen, c'est un ancien politicien, c'est un endurant, mndru ikao ngena endurance, sibe tsena ngena qualité za mndru ya lazimu yatrende ntsi hatru. Hayina mahala itsoka yontsi. Owa hapvandru ha ye statut ya Mustapha. Mais ila pouvoir ya l'Union, ya i exercer o, ukweli, uwo mndru ikao ngebidi nimlibérer. Nge harumwa wala wanadamu ikao ngebidi mimi niwalibérer. Hauka Mustafa ngwao en exil. Wamba uka hantsi serikali en exil, ne mission ya gouvernement de libération yo ngiyo pvo dju, hauka ngiyo nde ya libérer wandru rwatrawa, rwalo pvondze, rwalo ndani. D'accord. Apvo ngamwandzo nambe uka ngamhadisa mi na Mustafa, ngamdjo hadisa harumwa base ya libération. Ina mna ndjindjo ka ushinda nimu accompagner hata yahundre liberté. Est-ce que urenge contact we naye? Randja renga contact na sina mi na Mustafa, no kapvatsi problème, baina hangu na mi naye. Kapvatsi hata problème, sha raha ndja renga contact na mi naye. Edjo mtsaho mwambe ndo kwa hindrini, Monsieur le Président. Mustafa tsidjo tsaha nambiye arongoze équipe yahahe, ukaya watsi diviser opposition. Ukaya eze comportement zahe ma ministre wa Mustafa ngwendao harumwa base ya udiviser opposition. Wala ngebidi yawazie watsende hata wakati wa partager opposition, wala watsi partager ye société civile. Tsiono projet ya uka ngwandzo wafanye conférence, wafanye pacte ya usinyisa beaucoup de partis. Ikao tsiono wende warenge madzina ya wandru, ikao haini dzina ngalidjo présenter parti, ila danger. Hauka kandro wafanya déclaration hama nda ila wasinyisa wandru, apvo ngwandro wamenye ze parti, wambe hama ngwatsambazo ze parti, ça c'est l'esprit dictatorial. Yo ndiyo mndru ikao katsi légitime udjo uzifanya, no ila diviser ze parti. Mimi ntsina uparo fanya manœuvre hama ndizo, ngebidi, uwe opposition ngeni soutenir, uke tsu soutenir, yo, wo ndo wadjuwao. Sha ketsubidi rientraîner système ya division. D'accord. Tsidjo handza tsena niambie le ministre, le président du gouvernement de transition en exil, Mustafa, yashinde yaelewe ukaya sisi ketsubidi ridjiopposer, sha ngebidi rifanye ce qu'on appelle un travail de complémentarité. Wao ngwao dans les pays d'Afrique, si ngasi en Europe. Ngamfikiri hama e pouvoir ya Mustafa ngebidi exercer partout. Sha itsike en Afrique basi. Apvo ngebidi rione namna ridjo shinda rifaciliter pouvoir yahahe exercer même hunu Ulaya. Eka kana ushinda ya exercer, yanibulie mimi ni exercer hunu Farantsa. Eka ntsina hundra nafasi na exercer en Afrique, ya exercer en Afrique. Hauka mi ngamdjo voyager partout dans le monde. Apvo tsidja handza rifanye un travail de complémentarité. Mi ngamdjo henda n'importe où dans le monde. Sha ngapvo mahala ikao Mustafa mkinishe kana udjo henda haye zi système za circulation. D'accord. Bwana Président, ngamdjai, et quelle est la place de Président Azali Assoumani opvanu rizambao inu, ngom placer, place hindrini? Azali Assoumani, normalement, il se comporte comme un rebelle. Hauka eka ramba ukana Azali ye mandat yahe ihisa, apvo katsi légitime. Apvo eka wandru kwatsi ma légitime, apvo ngebidi, apvo warenge ntsi en otage. Na hini mndru arenge ntsi en otage, apvo ye rebelle. O normalement, e légitimité yahatru, yahe ze gouvernement, yo nde yahangu nde ilo très légitime, harumwa ze constitution. Na mwende mwangalie ze sharia, nyi wandru wasoma, na mwende mwangalie ze constitution, ba ika ngapvo gouvernement yakao lazima ike légitime, harumwa ze gouvernement zinu, zo mbili, nde yahangu ni ya Mustafa, première légitimité nde gouvernement hatru inu. Nde inu ikao naitrendea. Ya Azali, karandza renge ze décision zarengwa ne Union de l'opposition, no wandru wontsi pia Al Azali katsi légitime. Katsi légitime, apvo ngudji transformer en rebelle, nene groupe yahahe. Warenge wandru en otage, ngwao ma rebelle. D'accord. Ok. Et quelle est votre, bwana Président, kwanza ridjuwe, votre idéologie politique ? Vous êtes de côté gauche, côté droite ? Idéologie, il y a trois clivages politiques. Ngapvo, il y a ce qu'on appelle la politique verticale, yo ndiyo Azali yarumiao. La verticalité. Ngapvo, il y a la politique horizontale. Ngapvo le croisement. Mimi ngamrumio la politique de croisement. La politique de croisement, ndo rassembler tout point commun zilio harumwa e Comores. Haukaya, ngaritsanganyao du côté de l'opposition, ngarengao hata même wandru ikao ngwao harumwa e pouvoir ikao warengwa en otage. Sisi kartsu wana mbwana yahe opposition hayo she, sha hata même ngapvo wandru walo hula ikao waserewa, wadjwandza wadje hunu. Apvo ye politique idéologie yahatru, c'est une politique de croisement. Ikao haini wandru, ikao ngasina point commun, on va travailler avec eux. Ça, c'est ce qu'on appelle la politique de croisement. D'accord. Uvumbwa msafara apvo, ka ngodjo voyager partout, et que sera la première destination yahaho, en tant qu'officiel président ? Bon, tsilalikiwa La Réunion, probable ni La Réunion randzi. Eka ze possibilités ziniruhusu nitrende La Réunion, ngamdjo La Réunion, sinon, ngamdjo voyager harumwa ze pays d'Europe randzi. Bon, La Réunion yo, ngamdjo ka pays français, mais au moins, ngapvo zilo karibu, zilo priorité za ushinda ziri facilité, zihazi zinu randzo rizifanye harumwa ye umobiliser communauté internationale. Mais harumwa msafara wa Réunion, wo msafara ye cadre ya communauté. Ngapvo voyage ikao ngizo importance zifanye he communauté. Ngapvo hama Sénégal, hau Mayotte, Hau leze ntsi ikao zilo na Wakomori, important. Ikao ye affaire inu nge bidi rielewa, wandru waelewa wontsi pia. Tsi pvamwedja ne zila pays partenaire, ikao ngarandzo riziwatsahe warisaidie. Bon, ngamfikiri hama ngamréservé suala iyo, djeni ipase en conseil. D'accord. Ridje ritwalie, ma ukana ntsina udjo udécider hamiche, wakati ikao ngamina conseil de gouvernement. Ondo lazimu rifanye planning yahe misafara hila lazimu ifanyishe. D'accord. Mwana Mohamed Abdou. César djuwe, au wandru wandzo wadjuwe, eka ngawe na contact, eka ngawe na contact waheno opposition ilo masiwani, ilo Moroni, surtout nde Front Uni, yatrendelwa ni secrétaire Barwan, Ahmed Barwan. Wakati naka secrétaire général wa CNR, tsika en contact na mi nao, haku, haku, haku. Wontsi, toutes les formations. Wakati nilo président du gouvernement de libération, ngam respecte protocole. Ntsuka en contact na mi nao, sauf par rendez-vous. Sha randzi ngawe raisi wa libération, hurenge contact we nao. Ngawe na soutien hao, au? Oh, tsi zamba ndro, tsi zamba ndro, ka e modalité de gouvernement de libération, ngapvo domaine ikao ngarizi réservé, ka on n'a pas le droit à répondre. D'accord. Mengoni mwa ze domaine izo. Hauka ngamdjuwa uka ngariwanao haro, ngariwanao na sina daula ya pewu, on ne peut pas sacrifier des gens encore. Tout à fait. Karitsina besoin sacrifier wanadamu wasa tsena, harumwa sacrifier lo. D'accord. Ngaridjo préférer assumer sisi uka kwatsuridjuwa, hau karitsina contact na sina ora hana wa dénoncer, wende wa wafe, hau wafungwa, wangamiziwa, hau ne famille zao. Wapvo ngamwambioni ukana ngapvo des questions ka j'ai pas le droit à répondre. Una haki. Mwana Mohamed Abdou, bese ngona la sasa. Suala la saya, bientôt ngarendo harumwa ye fête nationale, harumwa ye fête nationale, le 6 juillet. Ye gouvernement de libération, mfikiri ye fête mwifanye namnadje, ye ngedjo pvira ndahupvi, voilà. Handani ye gouvernement de libération, pvanu ye siège yahatru c'est Comores. Hauka ramba président du gouvernement de libération en Union des Comores. Ngaridjo wambia wa Comores, on doit fêter harumwa ye place de l'indépendance. Izo ndizo ridjo wambia wa Comores. Tsi karina wenda ra fêter Genève. Tsi ngaridjo wambia wa Comores, wende wa fêter harumwa ye place de l'indépendance. Eka ye marebeli walo yapvo waruhusu wandru wende, ngaridjo wenda pia. Eka rambiwa ukana kwana uribulia ngwadjo urenga wariuwe warifunge, non, ngaridjo renga mesure de prudence. Sha walo Comores ngwadjo wenda wende wa fêter harumwa ye place de l'indépendance. Ye wewe ngodjo fêter ndahupvi, mwana président? Oh, iyo nge dépendre ne service protocolaire. Aha, d'accord. Ouais, ngodjo djibu suala mani. Ok. Ngapvo suala ukao ngaye ngilo à table makati yanu, bwana président, ukao ngalilo hakuno le hudja, nde le suala lahe dialogue. Ngawe pour e dialogue, hau ngawe contre he dialogue? E dialogue yahatru nge bidi rifanye ndasi naye Mustafa, rifanye nasi ne Front Commun, ne ze collectivités. Iyo nde dialogue important. Ya, ye mhuu wahe daula Azali Assoumani. Oh, non. Karitsi wakati wa dialogue nasi naye, wakati ikao ngari mconsidérer o rebelle. Yende udjo ona, pvanu apva ngasi harumwa phase ya utolwa, ya ndzahe, ya tolwa. Ndo hama ndo ngarifanyo dialogue hindri. Dialogue ikao ngarikubali uka katsi raisi. Ngarikubali uka katsina pouvoir yendelea yendesao. Nge apvo ha nvu na majeshi ya mwanture. Wafanyo izo wandzao. Karitsina dialogue nasi naye. Karina wenda harumwa dialogue nasi naye. Eka ngaridjo harumwa dialogue, ngaridjo fanya dialogue yahatru sisi. En tant que gouvernement, ndasi na ye Front Commun, ikao yatrendelwa ni Mamadou. Rifanye dialogue nasi na Monsieur Chaher, en tant, rifanye dialogue nasi na Daula Haki, rifanye dialogue nasi na ze collectivités, rifanye dialogue nasi na owalo hula Komoro, harumwa ze parti, ba ikao CRC, CRC ngaridjo fanya dialogue nasi na CRC, ngaridjo fanya dialogue nasi na parti Orange. Sha karina ufanya dialogue nasi na ye wandru ikao marebelle, warenga yezi en otage. Apvo ngarambo uka ye dialogue ngaridjo ifanya nasi na ze parti. Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, sha karina ubala étiquette ya uka ngaridjo rafanye dialogue nasi na président, ikao karitsu mconsidérer ka nge président. D'accord. Bwana président, hawadjau, riono sirikali rishia ukaya wakwandza la se mandat d'arrêt contre Mustafa Said Cheikh. Est-ce que kutsi mhara, yoke sirikali en place walo Komori, wala se mandat d'arrêt international à l'encontre yaho kwezi, bwana président? Wakati naka assumer responsabilité inu, yo tsidjuwa pia, tsirenge toutes les dispositions. Handani kwana uparo ilancer contre moi. Uka mi kwana uparo shinda. Kwana usubutu wa lancer contre moi. Uka pvanu ngwadjuwao heli yahangu, ngwanidjuwao mimi. Haku, haku. Kaini wakati yadjo ilancer, yadjo lancer e mandat d'arrêt yahangu, ndo wakati yadjo ka karibu no roha harumwa ezi haraka. Kana ulancer. Ngo toreyo, ndo ngwamandi. Kana ulancer mandat d'arrêt contre moi. Izo ndrabo, kana ulancer. Kana ulancer mandat d'arrêt contre moi. Kwana usubuti wa lancer mandat d'arrêt contre moi. Mdjo subuti nambe kwana ulancer mandat d'arrêt contre moi. Et encore ngamwambioni ukaya, Yenge wananyasi wakubali, ngasina projet, ngamina projet, ka ngamdjo soumettre harumwa ye projet de gouvernement, ye conseil de gouvernement. Ngamina projet ka ngamdjo ilancer harumwa ze parti. Eka ze parti zikubali zontsi pia, renge charter idjo dépasser 300, 400 personnes. Rende Komori, mi ngamdjo trende wa mwando. Yapvo, tsidjo trende wa mwando rende Komori. Ngo lancer défi yo. Ngam lancer défi yo, ka 400 personnes, ridjimobilize, 400 voitures, wadjuwa rengo terrain, rione kazi ali mdju. Sha ngozidjuo ndo kaya, e 400 personnes, yo kamsa tsodjo bulwa, déjà mtso décoller rangu Paris. Ridjo roha, ridjo enda ratsindze ze billets normal, heli ondro ratsindzao ze billets. Rambe ngarendao harumwa entsi. Ridjo décider ridjiprépare na kabla rifanye ze réservation. Ridjo shinda riparisa charter spécial ika ngarendao Komori. Harumwa entsi yahatru. Basi eka rikubaliana, des responsables, e madhwamana wa kisiasa rilo pvondze, rikubaliana, mimi ngamdjo trende wa mwando. Ngaridjo enda Komori, dje mwone ka Azali wadjo uriuwa, hau wadjo urifunga. Yo jamais et jamais. Kwadjo uriuwa wala kwadjo urifunga. Izo ndrongoo za ndrabo. Il y a des rumeurs comme quoi, ye mongoni mwa ze ndrongoo ze shartu ize ke mhuu daula hata apvaha kadjabulia ze activités za mashuhuli. Hoka nguro wa Komori tsudjo enda yo. Ngo confirmer ze ndrongoo izo ngwambo yo, izo rumeurs circuler. Ntsina ye preuve sha idjo kiri ke stratégie yahahe, ya ukaya nge muhara, probable sha ntsina ye preuve. D'accord. Sha idjo kiri ke yo stratégie yahahe, ya huria, izila, ike kashindi ya contrôler situation. D'accord. Mwananya Mohamed Abdou Abisinga, una suala la wendjeza, président? Non, nafikiri ukaya wandru wadunga, wahuziya ho zisema suala pvanu, wapvaha mbese narione namna, ba wakati ranikiwa wisawa niso, niso. Voilà, président, et quelle est la prochaine étape? Prochaine étape, ngari mobiliser ye gouvernement yangu ngedjo ka en action. Prochain conseil de gouvernement, ngaridjo renga disposition ke gouvernement ike en action. Ngaridjo ndjia harumwa phase de sensibilisation. Rionese haku ye rôle yahe gouvernement de libération. Ridjitre différence ye baina ye gouvernement de transition yatrendwa ni mtukufu Mustafa, ne gouvernement de libération yatrendwa ni monsieur Youssouf Said Mahazi Ziko. Ngaridjo utria riprépare ensemble le feuille de route, e namna ko lazimu, ze priorités za lazimu zitrende harumwa wakati ujao. D'accord. Ha mwiso udjo tsaha uwambe wa Komori ndrongoo hindri ni, oh, bwana président? Tsidjo ambia wa Komori ukaya, niwaesheleze ka wa Komori inu ntsi ya kiislamu, si ma musulmans. Na ramba ukana heni wakati rirongowao, na rido eshelea e yariumba. Amwambioni ukaya, amweshelezoni nyi wa Komori ukaya, umuzi wa tumu, rikaonda harumwa tumu, sontsi pia riombo dua, ka Mnyezi Mungu nadjaaliye, yaritolee ezi ya pewu ilo harumwa entsi, yaripvesheye mwananyasi mtukufu, ikao ngudjo kana bahati ne ntsi yahatru. Wakati rakaomba ze dua izo, riombo ze dua sontsi pia, Mnyezi Mungu adjaaliya, le 25 hafanya izo yakahandza. Hafanya izo yakahandza, ha ukaya, rende riwaswili daraja ukaya, hambesheani mndru ikao, yadja mrongozeni. Hapveha mndru ikao yadja mrongozeni, habala le dzina la ukaya yadja mlibereni. Ridjo handza wa Komori reshelee ka ye makati ya hale harumwa ze kaumu za kidini, ze kaumu zontsi pia, eka pvende hata pvadjiri taabu harumwa ntsi, hama nde namna ye ntsi yahatru iliyo, ye ntsi yangamia, ye mipaka yangamia, maansu yadjiri, wandru ngwangamilanao, na mwangalie wana waviolewao, na mwangalie wana watiti heli waulawao, na mwangalie ze taabu. Mnyezi Mungu yawapvesheya mdzima harumwa wowo, hadja hawaeleza, hawatria daraja, hawaguide harumwa ye bonne direction. Ridjo handza, nyi wa Komori, rilauze bahati, surtout au sein de l'opposition. Rilauze bahati, rinike chance wanadamu wanu waili. Rilauze ka est-ce que wao ngwaona bahati, wake porte-bonheur yahe Komori. Rinike bahati ye gouvernement de libération yatrendelwa ni monsieur Youssouf Said Mahazi. Rikubali ye dialogue, rikubali umwishiliano ne réconciliation yahatru. Rikubali ye confiance. Rikubaliane e bahati yahe mtukufu Mustafa Said Cheikh, wakati yahundra wananya wamkubalia wa composer gouvernement yahahe, ikao ngarambwao gouvernement de transition. Ikao mimi ntswendjeza ye mo exil, parce que tsimwambiani ka ce n'est plus la paix, ce n'est plus facile utsanganya gouvernement d'exil et de gouvernement de transition. Ridjo handza wa Komori rikubaliane ukaya, pvini hawa ikao nde namna ikao nde iliyo. Ngebidi rishiliane, randzane, riombe, rizidi ombe ze dua, ritsi compliquer tâche, ba Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, riunde ushindzi, Azali yarohe harumwa ye pouvoir inu haraka, Mnyezi Mungu adjaaliye pvatsitsi ya damu harumwa ye ntsi, sha yarohe, Hauka Mnyezi Mungu ndo udjo ritwaliza ze ndzia, udjo ronesa le sole djema, yashe mtowa ha amani. Izo ndizo ndrongoo nakahandza niambiye wa Komori. Tsambiya wa Komori, reshelee, ritsilionelane, ritsilapvizane, ritsipvulane sheo, ritsionelane, hauka ye maarifa, Mnyezi Mungu hayahanyisa, hayina mndru ngena destin yahahe, hayina mndru ngena bahati yahahe, rishiliane, ba ndo ridjo hundra taufiki, inshallah taala, eka Mungu hapvendza. Hamiso, bwana président, raha nidja nano adresser ma téléspectateurs. Est-ce que ngawe protégé? Est-ce que vous demandez sécurité, bwana président? En France, hayina mahala ndjo ukaya, e ministre de la Défense, ngena ze dispositions zahahe, chargé de l'intérieur, et protection ne sécurité yahangu. D'accord, ok. C'est chargé par le ministre de la Défense, chargé de l'intérieur. D'accord. Watukufu ka umkada na rudunga, rika pvadzima na président Ziko, président de Libération. Apvo nge mwishiya ze premier discours yahe yakaifanya makati yanu, ndo mshukuriyani, ndo mbushelani marahaba, bo mastamili udunga. Hama nde namna hamba, honesa ndrongoo zindji pvanu, ka ngaridjo ziredjeyi, mi ne mwana mami Hamid Abdou, harumwa analyse, wakati undrwadjina, wakati unu couture permettre, ri continue analyse. Apvo nge ndo mshukuriyani mwana mami Hamid Abdou, wandru we namna président, wa mwana yahenda no donner intervention yahahe. Intervention ya président Ziko, ika ndjema, ika clair, wandru waka pvanu, wayelewa ndro ze habari yazonesa pvanu, parce que hahonesa ukaya, ye mesure phare, ye mesure phare yalo nayo, ndo rassembler wa Komori. Donc, naye ngena stratégie zindji, yadjo ufanya ili ya rassembler wa Komori. Ha prudence. Ha mesure za prudence, kana udjo dévoiler eze stratégie, sha ye nge sûr à 100% ze stratégie yalo nazo, uka ngazidjo haswili. Surtout, ngudjuo uka ngena soutien zindji sur place, Comores, sha kana usite mndru, kana usite parti, yatsidjo arrêter randzi ngapvo dictature, wandru wao, yatsidjo watra harumwa zibutala. Donc, haonesa hakuyu pvanu, ula namna yahe gouvernement de transition en exil ya Mustafa, ya Mustafa. Donc, haonesa ukaya, ye gouvernement inu, yeye, katsurema ye gouvernement de transition, sha, kitsu ladhimu wandru wado amba en exil. Parce que gouvernement de transition, ye kedjukaya en exil. Donc, iyo nde logique. Donc, ye nguonesa ukaya, ye ya ladhimu nde gouvernement de libération. Donc, iyo nde ilo légitime. Sha transition en exil, iyo kedjaheya. Iyo kedjaheya juridiquement, iyo tsi gouvernement pvoko iheya. Donc, harudi tsena haonesa projet yalo nayo pvanu, eke gouvernement yahe wakubali, na ndo ukaya ngudjo proposer ukaya nusu, ye nusu ha membre du gouvernement, ngwao pvanu, ngwao pvanu, voilà, ministre de la Défense, haonesa ukaya ngudjo proposer projet iyo, ukaya pva débarquer 400 personnes Moroni. Donc, ngudjo renga charter, 400 personnes, eka ye projet iyo kubaliwa ne gouvernement, ngumenteno ya irumiye. Donc, ha ufupvi, izo nde ze points zaka important, harumwa ze discussions zatru razifanya pvanu. Ndasi naye, amuono, donc, owambao tsena ukaya Ziko yekoneha harumwa ze manifestation, pvanu ila tsi nde hazi bahi yahe opposition, pvanu ngapvo hazi zindrwadjina zifanyiwao, naye nguono ukaya ze hazi izo nguzifanyo, iyo tsi mpaka yadje affiche, sha ngena hazi zindrwadjina zifanyao, harumwa ye résistance, wandru wahahe, minhum ye porte-parole wahahe, wahe gouvernement, wo mengoni mwe ma meneurs wakao trendea ze manifestation Marseille. Tout à fait. Amuono, donc, apvo tsi mpaka yeye yake en personne, Ahmed Bounaïd. Donc, apvo tsi mpaka ndaye. Donc, izo, ze réseaux zo pia nguzoneso kwa wandru wao na warentsi. Ba pvanu ze hazi zahe opposition, zo ngazifanyiwao na wandru wendji, ngapvo ze stratégie, yenge ne zahe yafanya. Voilà. Surtout mwana Mohamed Abdou, ikausha ze parole ya président Ziko, namna kona, haka très rassembleur, haka urassembler haku, haka urassembler ze janibu haku za ki position, haka ufanya appel ya apaisement. Appel ya apaisement, nguparo wandru pia, na inge prêt, uishiya ndo mwana Masaidi, haonesa uka nge prêt ya dialogue. Sauf Azali. Donc, même hasite parti CRC, hamba même hata CRC, parti Orange, ze parti pia, e madhwamana pia nge prêt yende harumwa dialogue. E mndru yatso prêt ya dialogue yena, Assoumani Azali. Ka ngumqualifier rebelle. Rebelle. Assoumani Azali, mndru kado hadisi yena rebelle. Donc, C'est vrai, wandru wendji au mahala hwindji wo honesa ukaya mndru kado négocier na ma rebelles. Ah bon, donc, iyo nde logique ya président Zico. C'est surtout ngapvo wa Komori kado koridunga, ivo ke iyo namnadje, ye discours kao nde yatolwa pvanu, kao ika riche, très riche. Ika riche, ze côté ze tipi ya côté. Ah, ika riche, ngarionao ze commentaires, wandru wa commenter pvanu, she problème ngetsi ngo digérer harumwa ye gouvernement de transition, ne gouvernement de libération. Sha yeye, haoneso ka mimi ntsurema transition. Sha nde le mot exil. Donc, gouvernement de transition, yo kedjuka pvondze, apvo iyo, surtout hazonesa ndro ukaya gouvernement de transition en exil, apvo iyo, illégitime, ili kapvo ngapvo gouvernement ilo sur place. D'accord. Ah, voilà. C'est surtout ha citer e ma prisonniers politiques, kakadja wadiwaza, honeso ukaya, kedja stahiki ukaya, leo ngasina ma prisonniers politiques wadja harumwa ze prison. Tout à fait, hazonesa ndro, tsi nde ma prisonniers politiques, haonesa tsena zila massacre, zilo masiwani, e dictature, e taabu, e maesha yahe ya hakuyu, hazonesa pvanu. Haonesa iyo kazo pia kazina ulawa, raha Azali Assoumani djaroha. Be isho haziciter harumwa e discours yahe uka, ye mengoni mwa ze mesures, nande économie, zo mengoni mwa ze mesures, sha hamba ukaya, izo pia horoha, sha ngandzo riwane, ressemble hata, no Azali Assoumani yarohe harumwa yezi. D'accord. Ngapvo zila garamu zi kao hazionese pvanu, nde communauté internationale, surtout ma partenariat hama Farantsa, onese ukaya fanya hazi, kado zindji nao, ngena expérience ukaya, ngena expérience, ya négocier nao. Nde hali iyo, hazonesa ndro pvanu, hali iyo kaya hamba ukaya na Brentsen Mbwiri, ba pvanu, c'est peu, e gouvernement tu, raka ridjafanya premier conseil. Donc, sha, namtulie ba ngaridjo, hazamba ndro pvanu kaya, ngaridjo urenga ze mbondzi rifunge, rirohe, wandru wao ngaridjo wemilia ze ntsu zinu, ngaridjo ona heli yo kaonesa pvo ka, ngena msafara tsi hale, yadjo kaenda La Réunion, na yeye ngu privilégié misafara yahe sha yafanye dans l'Europe. Ngono. Donc, apvo ze communauté internationale, izo pia ngudjo onana nao, re Union africaine, re Union européenne, voilà. Ka wontsi pia woneso ka ngena expérience, ngena expérience, afanya hazi nao, afanya hazi nao. Ah, alors, donc, contact ngedjo ufanyishiha haraka. Alors, mwana Mohamed Abdou, we uanalyser ye discours ya président Zico namnadje? Non, ye discours ya, ika clair, non, donc, apvaha ibaki ye ma juristes warambiye, sha sisi relewao, au sisi ma journalistes, ngarionao kaza, donc zika clair, wakarongoziwa Komori, welewa ndo eza hamba, amono, donc apvaha ibaki ye ma juristes, wa jouer ye moyo, ukaya, ye transition en exil, parce que hazonesa ndro ka, eka ramba transition, apvo kapvatsi gouvernement, sha karikazo kaya transition en exil, apvo rikubali uka ngapvo gouvernement ilo sur place, ilo en place. Apvo, non, yo nde, c'est ça le piège. C'est surtout, mwana Mohamed Abdou, c'est surtout de ma écrivains wa Komori, ka wandzi livre zindji concernant ye hadisi ya ye situation politique ya Komori. Voilà, justement, justement, riono ma écrivains wendji wandziha harumwa ze situation ilo masiwani, riono hama de mwananyasi Yusuf Bwana, handziha ye voyoucratie, eliyo ka président Zico, zo ne sababu zila tabu zilo masiwani, haya riono mdama Twahir, handziha tournante et tourmente, haya riono Mahamoud Wadani, handziha scandale politique en série, donc on est ma intellectuel. On est des livres pro wandziha. Apvo ngono, donc, e ma intellectuel ngwatsi ngudjia au fond ya he situation ilo masiwani, namna zanu ngozilio. D'accord. Mwana Mohamed Abdou, mi ngamredjei harumwa ila statut ya président Zico, il était posé, calme. Calme, posé, hushiya namna yafanya discours yahe ya ndani, ya shifarantsa kadjadji, ani, ika vraiment clair. Sûr de lui, harumwa ze, ye mission kadalonio. Voilà, mndru ngono mndru lo sûr, mndru ngono ihwandzo ende, harongozo wa Komoro. Donc, daila, wandru wadungo hamba ukaya, le français facile. Apvo ngono heli yo kaya, wandru welewe pia, ye message, yakandza ipase. Donc, hadjibu ndo tsena masuala. Masuala ramuzisa pvanu, il était clair. Donc, apvo ibaki, wandru wakauridunga, wandru wakahudunga, wakahushiya, watowe ze commentaire, heli yo kaza commentaire, kasudja nayi. Apvo ngono. Donc, haonese disposition yahe ukaya nge prêt ya discuter na Mustapha, na ngu kubali, kubali la statut ya Mustapha, uka c'est quelqu'un d'expérience, ye mndru yarumishiha wakati mwindji, ulo ne niveau, yastahiki, yake dhwamana wahe ntsi. Donc, c'est calme, ngena sagesse, katsi tsaila ukaya, uka pvanu hatsoka utsaha ke. Donc, yo nde ina, hatsoka utsaha yambwa ye nde président, sha ngena sagesse ya utsaha pvahundre amani, harumwa ye masiwa. Ilo dingoni. Ilo dingoni. Tout à fait. Voilà. Et surtout, ngapvo ndrongoo ka signalé, est très important, ka nge lazimu ri signalé wa Komori ka wadungao, warishiliye, de fait, ukaya hamba ukaya, dans 2 mois, ngudjo fanya conseil. Conseil de vahu wa Komori. De vahu wa Komori, voilà. Ba ngudjo ndo warongoza, ngudjo ndo warongoza. Wo mjuge directement, wo mjuge directement, actions za. Selon les actions za. Donc, wapvaha haibaki hazamba, sha wapvaha haibaki rima, ribaki rione. Donc, rione. C'est vrai, randzi le 25, randzi le 25 mai, hata leo, leo ndawe yakaudja yarongowe, yafanye ye premier discours. Nono ka katsina fidjo. Katsina fidjo. Ngoromo bala we mzungu, allez, doucement et sûrement. Doucement et sûrement. Donc, zila mwambo mwindji waka hunu, parce que natso abarandzi hunu Paris, mwono, mouvement zindji zidanganyiha, djao, président Ziko, Ziko, pvala ngurumilwa, pvala djao, pvala pusewa, pvala wala, ani, pvala wa pourparlers zindji, no hadja pvanu kadjandjiya harumwa ze pourparlers izo, sha haka posé, haonese fikira, est clair, hadja adressé wa Komori, hadja adressé wa Komori. Le priorité, voilà, donc, apvaha haibaki rilinde ze actions. C'est yo nde mbano yabaki, wandru walinde. Ze réactions zahe. Ze réactions, nane ze actions zahe gouvernement, eka ngazodungana nizo yahamba pvanu. Parce que, voilà. Ok. Mwana Mohamed Abdou, ngamshukuriya, ngamupvoshele marahaba, inamna hwende na udunga mpango, ze analyse namna wifanya. Watukufu, uka mkauridunga, rika pvadzima na président Ziko, mwishiya discours namna kayahamba, namna Mohamed Abdou. Conclure, tsika handza nonese ukaya, pvanu rikana mpango. Rakala waridje rufanye après unu, na ndo mpango wa mwananyasi Barwan, hapveha message pvanu d'urgence, yo lazima wandru warangalia, wadjuwe ukaya, rika ulazimu rilahiki Mohamed Barwan, dhwamana mdzima wa Appel de Paris, sha harere ya message tsi hale pvanu, même pas 5 minutes, hame maudhuri. Hame maudhuri, kana ushinda yadje, sha rimprogramme, ngwandzo rimprogramme, usiku ndro djina, inshallah, ili yadje yadje, voilà. Donc, ngena haki, ili la bienvenue, inu télévision ya wa Komori, hana Komori, ngudjo djo hudja dja exprimer ze fikira zahe, e namna ya ono masulaha, bien sûr, avec respect. Marahaba, ngarishukuriya oni, ngaridjo mnikani rendez-vous, mfumontsi, journée chargée, mwana mama. Ah oui, oui, journée à 13h et 17h et à 20h. Nde hali iyo, nde hali iyo. Voilà. Marahaba, ngaridjo onesa ze habari d'ici demain, kama wa. Marahaba, marahaba, mwishiandro, o émission ya Mohamed Barwan, ipvulo haripara pvanu, katsi harenge maudhuri, ha ndrongoo za mdjiriya, za o kazitsi grave, hakuyu. Donc, ngaridjo mprogramme, usiku ndro djina, yadje, yaonese ze fikira zahe. Marahaba. Ah, marahaba. Watukufu, mtsirentsi upartager, na ucommenter, na uridonner force. Ngarishukuriya oni, ngaripvoshelani marahaba, rika pvadzima na président Ziko, ngarishukuriya o président, marahaba. Marahaba, bien sûr. Ngarimnika oye. D'accord. Ici, la date. Ici, le dzina langu. Voilà, ouais. Juste la date, le nom. Et kanga wena mnamo, wa encourager Chaîne Libre des Comores, de mwandziya. Le 17. Le 17, hein. Ouais, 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 le 17.